Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim, ayat yang ke-15 hingga 19 dari surat Ali Imran. Sila lihat muka surat 125 di bawah tajuk sifat orang yang bertakwa dan agama yang diredai Allah. Nah, seperti biasa sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar. Lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar. Khalidina fiha wa azwajum mutahharatun wa ridwanun minallah. Wallahu basirum bil ibad. Wallahu basirum bil ibad. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana. Alladzina yaquluna rabbana فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين. الصابرين والصادقين والقانتين. والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Terjemahan ayat. Katakanlah, inginkah aku khabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari yang demikian itu? Untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah, pada sisi Tuhan mereka ada syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya, dan mereka dikurniakan istri-istri yang disucikan serta di keredaan Allah, dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Yaitu orang-orang yang berdoa, "Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka." Yaitu orang-orang yang sabar, yang benar, yang tetap taat, yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, dan yang memohon ampun di waktu sahur. Allah menyatakan bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang berilmu juga menyatakan yang demikian itu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah hanyalah Islam. Tiada berselisih orang-orang yang diberi Alkitab, kecuali sesudah datang pengetahuan kepada mereka, karena kedengkian yang ada di antara mereka. Barang siapa yang kafir terhadap ayat-ayat Allah, maka sesungguhnya Allah sangat cepat hisabnya. Melalui terjemahan tadi, sedikit sebanyak kita dah dapat gambaran apa yang Allah maksudkan di dalam ayat-ayat yang kita bacakan tadi. Berikut tafsiran ayat. Hanya saja sebagai persepsi untuk memudahkan menyambung dengan pelajaran hari ini, kita perlu tahu apa pelajaran yang lalu. Kalau pada ayat 14 yang kita baca tadi 15 bermula. Hadirin dan hadirat, antara ayat dengan ayat tertibnya ada urutan tak? Ada kaitan tak ceritanya? Ada. Itu sebabnya bila kita menafsirkan satu-satu ayat, kita perlu tak tahu ayat sebelumnya? Yes, baru tepat. Apalagi ayat ini menyebut tadi, katakanlah, inginkah aku khabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari yang demikian itu? Tentu yang demikian itu yang telah berlalu. Bila kita tidak faham yang telah berlalu itu apa, maknanya baik daripada apa. Itu sebabnya untuk memudahkan kita menyambung pelajaran baru, kita perlu tahu juga sedikit sebanyak tentang kisah sebelumnya. Kalau pada ayat sebelumnya, iaitu ayat 14 yang lalu, Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan perhiasan dunia, dan selanjutnya Dia juga menjelaskan bahawa di sisinya lah tempat kembali yang lebih baik. Pada ayat 14 Allah menceritakan tentang apa? Perhiasan di dunia. Dan tabiat perhiasan kekal atau sementara? Sementara. Selanjutnya Allah juga menjelaskan bahawa apa yang ada di sisinya adalah lebih baik. Maka pada ayat berikutnya Allah memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menjelaskan kepada manusia
Apa yang dimaksudkan dengan tempat kembali yang baik itu agar mereka terdorong untuk mendapatkannya? Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya atau suruh Nabi Muhammad tanya mereka. Qul a'unabbiukum bi khairim min zalikum. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, inginkah aku khabarkan kepadamu apa yang lebih baik daripada semua itu? Semua itu boleh tak kalau Ustaz katakan hiasan dunia, rumah, kereta, pangkat, duit, dusun, segala-galanya. Maukah engkau aku beritahu yang lebih baik dari itu semua? Lalu Allah sebut, lilladzina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa azwajum mutahharatun wa ridwanum minallah wallahu basirum bil ibad. Untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah, pada sisi Tuhan mereka ada syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan mereka dikurniakan istri-istri yang disucikan serta keredaan Allah, dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini yang bukan saja layak dapat syurga tapi juga dapat pasangan-pasangan dan keredaan Allah. Dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada kaumnya, adakah mereka suka diberitahu tentang perkara yang lebih baik itu? Tentu saja jawapan sahabat, mau tak? Ya, mau ya Rasulullah. Apa dia perkara itu? Sebab perkara itu termasuk perkara ghaib tak? Ghaib. Sebab yang akan berlaku di akhirat nanti. Dengan cara bertanya, tentu mereka akan lebih tertarik untuk mengetahui jawabannya. Allah menjelaskan bahawa orang-orang yang bertakwa akan diberinya dua macam nikmat. Ustaz ulang sedikit. Kaedah dalam ilmu tafsir, apa saja pertanyaan yang datang daripada Allah mesti menunjukkan perkara itu penting. Begitu juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh, tolong ikuti. Nabi tiba-tiba bertanya, atadruna haqiqatal muflis? Tahu tak kamu siapakah muflis yang hakiki? Sebenar-benar muflis, bankruptcy sebenar tu siapa? Papa kedana sebenar tu siapa? Nabi tanya saja. Sahabat coba menjawab, al-muflisu fina man laysa lahu malun wala dirhamun. Muflis dari kalangan kami orang yang tak punya harta dan tidak punya dirham. Dirham mata uang zaman itu. Kalaulah Nabi orang Melayu, akan dijawab, man laysa lahu malun wala ringgitun. Nabi tidak setuju dengan jawaban itu. Lalu Nabi explain, al-muflisu fi ummati, al-muflisu fi ummati. Muflis dari kalangan umatku yang hakiki di akhirat nanti. Orang yang dulunya di dunia banyak amal salehnya, tiba-tiba nanti di depan mahkamah Allah, sungguh banyak orang-orang yang menuntut dan menunggu untuk klaim daripadanya karena dia dulu banyak beramal tapi suka zalimi orang. Fitnah sana, fitnah situ, umpat sana, umpat situ, kan itu zalim. Allah yang maha adil akan agih-agihkan amal salehnya kepada orang yang dia zalimi. Akhirnya habis, kata Nabi. Orang yang menunggu masih ada lagi, X, Y, Z umpamanya. Lalu karena tak ada lagi yang tak diberi, lalu Allah ambil
dosa XYZ, Allah transfer pada dia. Dia yang tadinya layak masuk syurga, akhirnya dihumban dalam api neraka. Ini muflis hakiki. Semalam kita ada belajar, bila ada dosa kepada manusia, syarat taubat nasuha jadi 4, bukan 3. Masih ingat? Yang 3 itu kalau kepada Allah. Minum arak umpamanya, tinggalkan arak, menyesal dan azam tak akan ulang. Tapi bila ada sesama manusia, mesti pulangkan kalau ada barang yang dicuri, atau paling kurang minta maaf kepada yang berkenaan. Kalau tidak mau minta maaf, amal salihnya kelak di akhirat Allah akan ambil untuk dibagi kepada orang yang dia zalimi. Ustaz hanya nak buat contoh, Nabi tanya, itu maksudnya. Satu lagi pertanyaan Nabi, atadruna haqiq, atadruna mal ghibah? Apa itu? Tahu tak kamu apa itu mengumpat? Sahabat hanya jawab, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Lalu Nabi explain, zikruka akhaka bima yakrah. Kamu menyebut tentang saudaramu yang bila dia dengar dia marah. Sahabat bertanya, macam mana ya Rasulullah bila yang kita ceritakan keaiban dan keburukan itu memang ada padanya? Barangkali yang tanya ni memang kaki mengumpat. Jawab Nabi, bila kau katakan tentang keburukannya, yang keburukan itu memang ada padanya, itu yang namanya mengumpat. Bila engkau ada-adakan keburukannya yang sebenarnya tidak ada, itu namanya fitnah. No way. Tak cakap aib orang. Kita pula kadang-kadang bila jumpa, kawan, sini. Kita bukan mengumpat dia ya. Disebut awal-awal lagi. Hanya hendak cerita hal saja. Allahu Akbar. Dia robah istilah. Cerita hal. Padahal bila orang tu dengar, orang tu marah. Betul tak itu dah masuk dalam definisi mengumpat? Mengumpat termasuk zalim. Siap-siap sajalah amal saleh yang banyak bakal diambil kalau tidak minta maaf. Okey, dalam hal ini Allah bertanya. Ustaz buat contoh lain, surah Saf ayat 10 dan 11. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim. Hei orang-orang yang beriman, maukah kamu aku beritahu satu bisnes yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah yang pedih? Tijarah, bisnes, perniagaan. Tapi bukan perniagaan agar terhindar dari kepapaan hidup di dunia, bukan. Tapi perniagaan yang boleh menghindarkan kita dari azab akhirat yang pedih. Allah sendiri yang jawab pada ayat berikutnya. Tolong ikuti. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Perniagaan yang boleh menghindarkan kamu dari azab Allah yang pedih itu adalah 2. Pertama, imanmu pada Allah dan Rasul. Dan yang kedua, kamu hendaklah berjihad di jalan Allah dengan harta dan dengan dirimu. Boleh tak singkatnya? Yang 2 itu iman dan amal saleh. Ya, amal saleh kadang-kadang dalam bentuk harta, kadang-kadang dalam bentuk diri. Lalu apa kata Allah bila 2 ini pada kita? Zalikum khairul lakum. Yang demikian itu adalah lebih baik bagimu. It's good for you. Yang 2 ini. Apa 2 ini? Iman dan amal saleh. In kuntum ta'lamun. Sekiranya kamu benar-benar tahu.
Jangan sampai tak tahu. Nah, sekali lagi, betul tak ayat itu bentuknya dalam bentuk pertanyaan? Nah, bila pertanyaan mesti penting. Okey, kita berbalik kepada ayat. Katakan, hai Muhammad, inginkah kamu aku khabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari semua itu? Untuk orang-orang yang bertakwa pada Allah, pada sisi Tuhan mereka ada syurga, hingga akhir ayat. Ayat ini dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada kaumnya, apakah mereka suka diberitahu tentang perkara yang lebih baik atau perkara yang baik itu? Dengan cara bertanya, tentu mereka akan tertarik untuk mengetahui jawabannya. Allah menjelaskan bahawa orang yang bertakwa dalam ayat itu akan Allah bagi dua nikmat. Pertama, nikmat jasmani, iaitu nikmat berupa keindahan di dalam syurga yang tidak dapat digambarkan oleh manusia, dan mendapat pasangan hidup yang bersih dari segala macam kekurangan seperti yang terdapat pada manusia di dunia ini, seperti kejelitaan dan lain-lain lagi. Itu namanya nikmat apa? Jasmani. Kita ada pasangan, kita ada makanan, minuman, kita ada hiburan, kita ada tempat tinggal. Betul tak itu jasmani? Dan ini menguatkan lagi pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah bahawa bila kiamat nanti kita bangkit bukan hanya rohani, tapi juga jasmani. Ibu-ibu, dulu Ustaz ada sebut kafir ada dua, ahli kitab dan musyrikin. Musyrikin tak percaya adanya hari berbangkit. Ahli kitab Yahudi Nasrani percaya tak? Cuma walaupun mereka percaya, ada beza tak Yahudi Nasrani dengan kita Muslim? Apa bezanya? Yahudi Nasrani percaya bangkit hanya roh sahaja tanpa jasad. Kita dua-dua, jasad dan roh. Buktinya dalam syurga kita juga akan diberi oleh Allah nikmat jasmani. Dalam Quran banyak tak disebut bahawa di dalam Quran ada buah-buahan yang dipanggil inab, anggur, rumman, delima, tamar dan lain-lain. Tak cari durian memang tak ada. Apa sebab? Bau busuk. Ya, betul. Betul, orang yang tak suka durian kata busuk. Itu sebabnya, betul tak durian di antara yang dilarang masuk dalam pesawat? Yes. Yang kata harum hanya orang Melayu saja. Waktu jadi student dulu di Madinah, dapatlah kiriman dari Indonesia. Kita bukan gembira lagi. Kawan-kawan dari India, oh semua tutup mulut, tutup hidung. Katanya busuk. Okey. Ibu-ibu jangan lupa bahawa apa yang ada dalam Quran dia senantiasa sesuai dengan keadaan zaman ia diturunkan. Betul tak? Ya, Ibu. Okey. Betul, mengapa suami tak ada? Ustaz ambil daripada terjemahan yang sedia ada. Kalau ditanya Ustaz peribadi, Ustaz lebih cenderung kepada pasangan, bukan isteri. Bahasa Arab, zauj itu zauj, bukan suami. Zauj itu pair, pasangan. Pair ke namanya? Satu pasang, sepatu, pasang. Pasangan yang lebih tepat. Sebab sebagaimana lelaki perlu isteri, wanita juga perlu suami. Cuma apa namanya, kita tak usah bahaslah bab itu. Siti Asiyah binti Mazahim, isteri Firaun, masuk syurga tak? Takkan dia tak dapat, tak ada pasangan. Takkan dia tak ada pasangan. Yang pasti pasangannya bukan Firaun. Betul tak? Siapa, kita jangan bahas. Itu perkara ghaib. Sebabnya, Ibu, Ustaz cenderung pada terjemahan pasangan lebih tepat. Wallahu a'lam.
Nikmat yang kedua iaitu nikmat rohani, iaitu keredaan Allah yang tidak bercampur dengan sedikit pun kemurkaannya, dan inilah nikmat yang paling besar di akhirat nanti. Ustaz bawa satu cerita dalam hadis sahih. Nabi bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan datang ke syurga sambil berfirman, Ya ahlal jannah, hal raditum. Apa maknanya? Wahai penghuni syurga, apakah kamu merasa puas hati, reda dengan nikmat yang aku telah beri? Itu pertanyaan Allah. Apa jawab penghuni syurga? Mudah-mudahan kita termasuk yang menjawab. Amin ya Rabbal. Bagaimana kami tidak reda dan berpuas hati, Ya Rabb, sebab Engkau telah beri kami apa yang Engkau tidak beri pada orang lain. Boleh faham maksudnya? Mereka merasakan ada pasangan, ada makanan, minuman, hiburan, tempat tinggal. Lalu yang membuat mereka terkejut, Allah tanya, mau tak kamu aku berikan sesuatu yang lebih baik dari apa yang kamu sudah kecapi, nikmati? Tentu ya Rabb, ada lagi ke yang lebih baik? Allah jawab, redaku. Itu jawaban Allah, redaku. Lalu Allah sambung, bila mu dapat redaku, bermakna kamu tidak akan aku murka untuk selama-lamanya. Betul tak dari kisah itu memberi gambaran reda adalah nikmat yang paling tinggi? Sebab Allah kata lebih baik dari itu. Itu sebabnya mengapa dalam doa dalam puasa nanti selalu disebut Allahumma inni as'aluka redaka wal jannah. Reda disebut dulu baru jannah. Untuk masuk syurga mesti dapat reda Allah. Kita berdoa mudah-mudahan kita semua mendapat reda Allah. Amin ya rabbal alamin. Okey, kita teruskan bahawa orang yang bertakwa dapat nikmat berapa macam tadi? Dua, nikmat jasmani dan nikmat rohani. Allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azabannar. Yaitu orang-orang yang berdoa, Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. Dalam ayat ini Allah menyebut sifat utama orang-orang yang bertakwa, yaitu mereka senantiasa berdoa memohon kepada Allah agar diampuni segala dosa dan kesalahan mereka dan dihindarkan daripada siksaan neraka. Mereka bertawassul dengan iman ketika memohon kepada Allah dengan mengatakan Rabbana innana amanna. Oh Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman. Jenis tawassul inilah yang paling disukai oleh Allah. Dan inilah cara doa ahli ilmu dan orang-orang yang beriman. Iaitu mereka selalu gunakan tawassul. Ibu-ibu masih ingat tak? Buku 2 dulu kita dah belajar. Tawassul terbagi 2. Tawassul masyru'. Tolong ulang. Tawassul mamnu'. Masyru'. Masyru'. Mamnu'. Masyru' maknanya yang disyariatkan, yang disuruh, yang digalakkan. Mamnu' maknanya yang dilarang. Tawassul masyru' ada 3 sahaja. Lebih dari itu semuanya dilarang. Lebih atau selain 3 semuanya dilarang. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tawassul masyru', tawassul yang digalakkan. Sebelum Ustaz bagi, Ustaz nak beritahu dulu apa makna tawassul Ustaz. Tawassul iaitu beberapa perkara yang kita lakukan sebelum kita berdoa agar doa kita Allah kabulkan.
beberapa amalan yang perlu kita lakukan sebelum kita berdoa, agar doa kita Allah beri priority, keutamaan untuk dikabulkan. Betul tak? Kadang-kadang bila anak SPM, PMRU, PSR, ibu bapa berdoa, macam mana doa itu agar Allah lekas kabulkan? Tawassul. Tawassul apa namanya? Masyru' atau mamnu'? Masyru'. Masyru' ada berapa tadi? Pertama, berdoalah kepada Allah dengan terlebih dahulu menyebut nama-nama Allah. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Aziz, Ya Jabbar. Al-Asma'ul Husna. Makin banyak, makin bagus. Baru kemudian minta. Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Latif, Ya Ghafur, Ya Sami, Ya Basir, Ya Qadir. Sambung bahasa kita pun tak apa. Anak saya akan ujian minggu depan SPM. Tolong kuatkan ingatannya dan beri dia kemampuan untuk menjawab semua soalan dengan baik. Boleh tak? Boleh. Maksud Ustaz di luar salat ya, di luar salat. Boleh bahasa kita. Itu satu, tawassul melalui nama dan sifat Allah. Yang kedua, tawassul dengan menyebut amal saleh yang telah kita lakukan. Umpamanya, kita ingin anak kita sihat atau kita sendiri sihat, kita bersedekah dulu. Boleh tak? Kita baca Quran dulu, surat Al-Mulk ke Al-Waqi'ah, Yasin ke Al-Kahfi ke, tak kira apa surat pun. Lalu kita berdoa, Ya Allah, berkat salat, berkat surah Yasin, surat Al-Kahfi, surat Al-Fatihah yang saya baca tadi. Kiranya Engkau sembuhkanlah penyakit anak saya yang sudah terlantar 2 minggu dalam gua. Boleh tak? Itu namanya kita bertawassul melalui amal saleh. Tidak, itu bukan tawassul. Dia mesti sudah. Yang akan kita baca. Entah baca, entah tidak, nanti lupa. Doa selalu terletak di belakang. Habis salat ada doa, habis sa'i ada doa, habis tawaf ada doa. Betul tak? Doa itu biasanya di belakang. Ustaz tak tahu mengapa di Malaysia bila ada acara doa dulu, bukan di belakang. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Ustaz kuatkan kita punya keyakinan. Dalam Al-Fatihah ada tak disebut? Ada tak doa? Ada tak apa bunyinya? Ihdinas siratal mustaqim. Betul tak? Sebelum ihdinas siratal mustaqim, kita dah sebut 7 nama Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rab, Malik. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Rab, Malik, Alhamd. Semua itu nama dan sifat Allah. 7 sebelum. Kemudian kita ada tak sebut sebelum ihdinas siratal mustaqim amalan kita? Apa dia? Iyyaka na'budu, hanya pada Engkau kami beribadat, hanya pada Engkau kami memohon. Nah, dua-dua tawassul masyru' kita dah buat. Itu kata ulama akidah, memberi hujah bahawa doa itu yang paling bagus sebut dulu nama Allah, yang kedua kita banyak, itu sebabnya kita selalu jadi amalan kita sebelum berdoa kita kata Al-Fatihah. Kita baca dulu Al-Fatihah, kemudian kita berdoa. Bagi pandangan ustaz, itu namanya tawassul dengan amal saleh. Nabi ada sebut tak? Amalan tidak akan diterima, maaf, doa tidak Allah akan perkenan apabila tidak dengan tahmid dan selawat. Ada tak? Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, baru Rabbana atina fid dunya hasanah. Dalam tahmid Alhamdulillah ada nilai ibadat. Dalam selawat ada nilai ibadat. Ibadat-ibadat dulu, baru kita mohon. Nah, yang ketiga, tawassul masyru'. Yang ketiga, mohon doa orang yang masih hidup. Jemaah yang dah akan pergi ke umrah, umpamanya kirim surat ke depan, Ustaz tolong
doakan untuk kami sekeluarga yang akan pergi umrah minggu depan agar selamat pergi balik bersama jemaah. Tolong doa Ustaz bersama jemaah. Ustaz pun doa, jemaah mengaminkan. Boleh tak? Yang mustahak, yang berdoa masih hidup. Maknanya, bila kita mention nama orang-orang yang sudah meninggal dunia, boleh tak? Kan ada setengah-setengah amalan tarikat menyebut berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi. Semua itu wali-wali zaman dahulu. Ahlus Sunnah wal Jamaah yang salaf saleh, para sahabat tidak amalkan itu. Tapi ada tak? Ustaz punya hujah. Kalaulah mereka orang-orang yang dekat dengan Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani memang wali Allah, diakui oleh Imam Ibn Taymiyah, memang orang alim. Tolong jawab, wali Allah mana lebih mulia dengan Nabi Allah? Nabi-Nabi Allah mana lebih mulia dengan Rasul-Rasul Allah? Kalangan Rasul-Rasulullah yang sekian banyak, mana lebih mulia dengan Ulul Azmi? Mengapa tak sebut berkat Ibrahim, berkat Nuh, Musa, Isa dan Nabi Muhammad? Mengapa sebut yang lebih bawah? Boleh faham? Itu kata ulama akidah. Kalaulah itu alasannya, boleh bertawassul kepada orang yang telah wafat dunia, lebih utamalah kita sebut sebelum berdoa nama orang yang confirm masuk syurga. Para wali yang kita sebut wali belum tentu masuk syurga. Boleh faham Ustaz? Itu sebabnya Umar ibn al-Khattab, setelah baginda wafat, beliau datang kepada Abbas. Coba dengar, kisah ini sangat menolong kita untuk memahami tawassul yang boleh. Ustaz sebut perkara ini sebab ada ustaz-ustaz yang menyebarkan bila sampai ke Madinah, datang ke kuburan Nabi dan minta supaya Nabi minta ampun kepada Allah bagi dosa-dosa kita. Lalu baca ayat 64 dari surat An-Nisa. Apabila mereka datang padamu, hai Muhammad, lalu kamu memohon ampun, niscaya Allah ampun dosa-dosa mereka. Ada tak ayat-ayat itu? Ada. Itu ketika Nabi masih hidup. Bukan hari ini setelah 15 abad beliau wafat. Apa kata Umar pada Abbas? Ya Abbas, anta ammu Rasulillah. Tuan adalah uncle-nya Rasul. Dulu ketika Madinah dilanda kemarau panjang, saya yang mendatangi baginda Rasul minta didoakan. Akhirnya awan datang dan turun hujan. Sekarang baginda telah wafat, tolong doakan untuk kami. Lalu Abbas berdoa, tak lama kemudian datang awan dari kiri dan kanan dan Madinah turun hujan. Apa pengajaran daripada peristiwa itu? Ustaz ada tulis kisah ini dalam buku 2 Akidah bab tawassul. Mengapa Nabi Muhammad, mengapa Umar datang pada Abbas, bukan datang ke kuburan Nabi? Boleh faham? Umar tahu tak, Nabi walaupun dah wafat, beliau tetap hidup di dalam kuburnya. Umar tahu tak bahawa baginda lebih sudah wafat, baginda lebih dekat dan lebih disayangi Allah berbanding Abbas. Mengapa Nabi tidak datang ke kuburan tapi kepada orang yang hidup, memberi isyarat? Mohon doa orang masih hidup boleh, tapi berdoa kepada orang yang sudah meninggal dunia, hatta Nabi Muhammad tak boleh. Itu sebabnya Umar tidak mendatangi kuburan baginda. Boleh faham? Coba relatekan apa yang Ustaz cerita ini dengan apa yang ada di dalam salawat perdana. Al-madad, al-madad, al-madad ya Rasulullah. Tolonglah kami, tolonglah kami, tolonglah kami ya Rasulullah. Apa hukumnya? Ibu-ibu yang cakap. Ustaz sokong. Bukan tak sokong, Ustaz sokong. Itulah jawabannya. Bila kita dah belajar, itulah jawabannya. Baginda telah wafat. Baik, tak habis nanti kita punya tafsir.
Dan ulama salaf sepakat bahawa yang dimaksudkan dengan iman itu ialah meliputi i'tiqad, ucapan dan perbuatan. Oleh itu kita sangat digalakkan agar berdoa seperti doa berikut. Tolong ikuti. Doa ini ulama create, menunjukkan doa ini sangat bagus. Para ulama reka satu doa yang memenuhi syarat-syaratnya. Tolong ikuti. Rabbana innana amanna bima anzaltahu ala rusulik imanan rasikhan fil qalb muhaiminan ala kulli a'malina fastur zunubana bi'afwik wadfa' anna azaban nar innaka antal ghafurur rahim. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami beriman dengan apa yang telah Engkau turunkan kepada Rasul-Rasul-Mu dengan keimanan yang mendalam sampai ke lubuk hati, yang dibuktikan oleh semua amalan kami. Oleh itu tutupkanlah semua dosa kami dengan kemaafan-Mu dan hindarkanlah kami dari siksaan neraka. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Walaupun ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, tapi sesuai tak maknanya? Yes. Bertawassul dengan amal. Bukan iman saja tapi juga amal kita. Ibu-ibu, sebagai tambahan, berdoa cara begini dibolehkan. Dibolehkan. Ini yang dalam ilmu balaghah, retorika, bahasa Arab dipanggil iqtibas. Dipanggil iqtibas, iaitu berdoa dengan mengambil kira konten Quran dan Sunnah. Doa macam ini boleh tak dibaca dalam sujud? Boleh, sebab dia bukan ayat Quran. Ustaz buat contoh. Allah berfirman, contoh, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah kemudian istiqamah. Ayat Quran. Hadis Nabi pula ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, apa itu Islam? Tolong Tuan jawab dengan bahasa singkat tapi padat maknanya. Nabi ambil dari ayat Quran itu dengan bersabda, tolong ikuti, qul amantu billah summa istaqim. Kau ingin tahu tentang Islam, katakan saja aku beriman pada Allah, kemudian hendaklah istiqamah dengan keimananmu itu. Lalu ulama Hasan Al-Basri, salah seorang ulama zaman silam, create satu doa. Tolong ikuti. Rabbana Anta Rabbuna Farzuqna Al-Istiqamah. Allahumma Anta Rabbuna Farzuqna Al-Istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Boleh tak? Dia bukan ayat Quran, dia bukan hadis Nabi. Ini yang dipanggil iqtibas. Dia sama dengan yang ini tadi. Sebab semalam ketika mengajar hari Ahad yang lalu, mengajar perkara yang sama, ada jemaah yang tanya, Ustaz, itu ayat Quran ke atau hadis Nabi? Kalau hadis Nabi, riwayat siapa? Ustaz kata, bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, tapi dia iqtibas. Boleh faham tak? Dan sesudah Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahawa antara sifat orang yang bertakwa adalah berdoa seperti doa di atas, maka pada ayat berikutnya Allah menyebutkan pula beberapa sifat utama orang-orang yang bertakwa yang layak mendapat ganjaran yang dijanjikan. Jadi bukan doa saja ya, bukan doa saja, hendaklah diikuti dengan sifat-sifat berikut. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, yaitu orang-orang yang sabar, yang benar, yang tetap taat, yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah,
dan yang memohon ampun pada waktu sahur. Adapun sifat orang yang bertakwa sehingga mereka layak mendapat nikmat yang dijanjikan di dalam ayat di atas ialah: pertama, as-sabirin, orang-orang yang sabar. Yang kedua, orang yang benar. Ketiga, orang yang tetap dalam ketaatan. Yang keempat, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Dan yang kelima, orang yang memohon ampunan pada waktu sahur. Hadirin dan hadirat, perlu tak kita memiliki kelima-lima sifat ini? Perlu tak? Semua kita tahu bahawa Quran bagi kita umat akhir zaman, bagi kita Quran itu makmum ke atau imam kita? Dan imam wajib tak diikuti? Nah, maknanya Quran apa Quran kata, kita perlu sesuaikan dengan kehendak Quran, bukan suruh Quran sesuai dengan kehendak kita. Kalau itu maknanya kita coba berlagak jadi imam, Quran jadi makmum. Di antara soalan bocor dalam kubur nanti, betul tak? Wama imamuka? Bukan siapakah? Apa imam? Dia sama dengan English. Ma, what? Sesuatu yang tak berakal. Man, who? Itu bezanya. Ma haza, apa ini? Man haza, karena yang ditanya yang ada nyawa. Man haza, who is that? What is this? Betul tak what? Bukan who. Bahasa Arab juga macam itu. Ma imamuka, bukan man imamuka. Oh, yang itu senang, tanya jawab saja. Imam di qaryah masing-masing. Bukan man, tapi ma. Yang jawabannya apa dia? Al-Quran. Itu imam. Maknanya kita jadi makmum, kita kena ikut. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah beliau wafat, Aisyah ditanya, "Wahai Aisyah ummul mukminin, bagaimanakah tingkah laku akhlak Rasulullah itu?" Tolong ikuti, kana khuluquhu al-Quran. Oh, kamu ingin tahu akhlaknya Rasulullah? Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Betul tak itu memberi makna semua suruhan Allah Nabi buat, semua larangan Allah Nabi jauhi? Boleh tak dengan kata lain, Nabi bagaikan Quran berjalan? Yes. Karena ikut semua kehendak Quran. Ini yang Nabi pernah tanya, "Wahai sahabatku sekalian, siapakah makhluk yang paling tinggi dan mantap imannya?" Mula-mula dijawab malaikat. Nabi kata tidak. Macam mana malaikat tidak mantap imannya? Mereka saja di sisi Allah. Kemudian dijawab siapa? Para nabi. Nabi juga bantah. Bagaimana para nabi tidak mantap imannya? Wahyu saja turun pada mereka. Akhirnya mereka jawab, "Kami agaknya wahai Rasul." Tak, bagaimana imanmu tak mantap? Aku saja berada di tengah-tengah kamu. Lalu Nabi sambung, yang aku maksudkan orang yang paling mantap imannya ialah orang-orang yang datang sesudah kamu. Mereka dapati Quran, pelajari Quran dan amalkan Quran dalam kehidupan mereka. Mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Dirasakan perlu tak belajar tafsir Quran? Okay. Jangan sekali datang sekali tidak. Kalau tidak macam semalam, berkelap-kelip. Api ketika meniti Siratal Mustaqim berkelap-kelip. Sudahlah besarnya seperti ibu jari, sekali padam sekali. Allahu Akbar. Itu pelajaran semalam. Ada tak kaitannya semakin besar cahaya ketika meniti Siratal Mustaqim, semakin banyak amal kita? Apalagi Nabi pernah bersabda, dia memberi isyarat ilmu ni sangat mustahak. Siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Betul tak jalan ke syurga itu mesti meniti Siratal Mustaqim dulu? Macam kilat lalu.
Allahu Akbar. Nah, untuk itu sifat pertama hendaklah sabar. Sabar nomor satu. Apalagi majlis ilmunya mesti naik tangga begitu tinggi, terpaksa pegang lutut. Sabar, sabar. Orang-orang yang sabar itu sifat pertama yang perlu dimiliki. Sabar yang paling sempurna ialah sabar melaksanakan perintah Allah dan sabar menjauhkan diri dari larangannya. Sifat ini disebut sebagai sifat pertama, seolah-olah menjadi syarat bagi semua yang berikutnya. Hendak bercakap benar perlu sabar, hendak taat perlu sabar, hendak memberi nafkah perlu sabar. Semua sabar. Hendak bangun malam waktu sahur, salat dan berdoa perlu sabar. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapa sekalian, setelah penghuni syurga masuk syurga, Allah ada tak suruh malaikat supaya masuk syurga dari semua pintu? Ada. Untuk apa? Untuk beri ucap tahniah, syabas. Apa bunyi ucap tahniah malaikat kepada penghuni syurga? Yes, salamun alaikum. Lupa? Tolong ikuti. Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga, berkat kesabaranmu di dunia dulu. Mengapa sabar disebut? Itu disebut sabar dulu. Betul tak? Jika tidak sabar semua tak jadi. Bila tak sabar tempuh jam. Bila tak sabar memang tak jadi. Itu sebabnya pepatah orang tua kita, sabar kunci kejayaan. Sungguh tepat. Hadirin dan hadirat, yang kedua, orang yang benar. Mereka benar dalam iman, benar dalam ucapan, benar dalam sikap mereka, benar dalam segala-galanya. Lawan benar adalah dusta. Yang ketiga, orang yang tetap dalam ketaatan. Sifat qunut ini menjadi hati dan roh bagi semua ibadat. Dan ibadat tanpa roh akan menjadi gersang dan kosong bagaikan pohon tanpa buah. Qunut maknanya khusyuk dalam beribadat. Ya qunut, ibu-ibu bukan qunut subuh ni. Qanitin ini maknanya orang yang taat, tekun dalam beribadat dan khusyuk. Yang keempat, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Mereka gemar menafkahkan harta mereka dalam semua bidang yang digalakkan oleh syarak, baik nafkah wajib atau nafkah sunat. Yang kelima, orang yang memohon keampunan pada waktu sahur. Mereka melakukan tahajud pada akhir malam, iaitu waktu sahur, karena itulah waktu yang paling baik untuk berdoa. Ditambah pula pada waktu itulah jiwa manusia paling bersih dan hati mereka paling tenang tanpa diganggu oleh kesibukan duniawi. Istighfar maknanya memohon ampunan dengan lisan sambil diikuti oleh kehadiran hati. Karena Allah tidak menerima doa orang yang hatinya lalai dan tidak ingat kepada Allah. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk memiliki kelima-lima sifat tadi. Amin ya rabbal alamin. Setelah Allah menerangkan ganjaran bagi orang-orang yang bertakwa dan seterusnya menjelaskan sifat-sifat orang yang layak dan berhak menerima ganjaran yang dijanjikannya, maka berikut ini Allah menjelaskan pula asas-asas iman. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Allah menyatakan bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang menegakkan keadilan,
Para malaikat dan orang yang berilmu juga menyatakan yang demikian itu. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Ibu-ibu, dalam terjemahan Ustaz sebut Allah menyatakan. Sebenarnya Allah mempersaksikan. Allah menyaksikan. Betul tak? Ayat itu diawali dengan syahidah. Apa makna asyhadu? Aku bersaksi. Syahidallah, Allah bersaksi. Apa penyaksian Allah, ibu-ibu? Bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita percaya tak dengan penyaksian Allah? Ada tak penyaksian yang lebih tinggi dari penyaksian itu? Oleh sebab itu, bila ada orang yang menyembah selain Allah, betul tak? Dia adalah sangat salah. Kalau ada orang yang cakap, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Okey, kita percaya kalau dia orang alim. Kita percaya kalau dia itu Rasulullah. Betul tak? Kalaulah yang mempersaksikan itu Allah sendiri, tak ada jalan kita boleh mengingkari. Boleh faham tak? Inilah sebabnya mengapa Allah murka sangat terhadap orang-orang yang menyemutukannya. Betul tak? Bila ada orang yang membuat syirik, bermakna dia bercanggah dengan penyaksian Allah. Coba dengar apa kata Allah pula ketika mengunjungi penghuni neraka. Kalau tadi penghuni syurga, wahai penghuni neraka, ya ashab jahannam, apa yang kamu rasakan sekarang ini? Jawab penjaga neraka, penghuni neraka, ya Rabb, kami setiap saat dapat siksaan. Lalu Allah tanya lagi, kalau setiap kamu memiliki emas sebesar bola bumi, mau tak kamu serahkan padaku sebagai jaminan agar kamu terlepas dari api neraka? Mau, ya Allah. Memberi gambaran apa? Siksa dalam neraka kan luar biasa. Andai kata memiliki, Allah gambarkan memiliki emas bukan sebesar bola sepak, bukan sebesar bumi. Qurratul ard, bukan qurratul qadam. Qurratul qadam bola sepak, qurratul ard. Andai kata kamu memiliki emas sebesar qurratul ard, iaitu sebesar bola bumi, mau tak kamu serahkan padaku agar aku lepaskan kamu dari neraka? Mau, ya Rabb. Apa jawab Allah? Aku pernah meminta kepadamu ketika di dunia dulu, enteng saja, ringan saja, yaitu agar kamu jangan berbuat syirik, tetapi kamu tidak pedulikan apa yang aku larang. Oleh sebab itu, rasakan olehmu, lalu Allah tinggalkan. Boleh faham? Cerita-cerita ini menguatkan lagi keyakinan kita. Betul tak syirik sangat bahaya? Betul tak cerita tadi reda sesuatu yang sangat tinggi nilainya, sampai dia mengatasi semua nikmat dalam syurga? Reda syirik. Betul tak bila kita mentauhidkan Allah, Allah akan reda? Yes, itu nomor satu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah mereka menyaksikan keadaan kota Madinah, maaf, betul ke? Sebab ayat ini diturunkan ialah, atau asbabun nuzul ayat ini ialah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muncul di Madinah, maka datanglah dua orang pendeta Nasrani dari Syam. Syam iaitu dari Syria, Jordan, Lebanon, itu Syam dulunya, termasuk Palestin. Setelah mereka menyaksikan keadaan kota Madinah, lalu salah seorang daripada mereka berkata, alangkah miripnya kota ini dengan kota Nabi yang diturunkan pada akhir zaman. Hadirin dan hadirat,
Nasrani yang datang dari Syam tadi dapat tahu kota Madinah mirip betul, hampir sama dengan apa yang digambarkan dalam kitab mereka atau yang disebut oleh rasul mereka, nabi mereka. Betul tak? Ahli kitab beza tak dengan musyrikin? Apa bezanya? Ahli kitab ada kitab, ahli kitab ada rasul dan nabi. Betul tak? Musyrikin tak ada kitab, tak ada nabi. Maknanya dengan komen ini boleh tak Ustaz simpulkan bahawa Yahudi Nasrani tadi itu dua-dua telah membaca sebenarnya kota Nabi akhir zaman begini. Begitu mereka sampai di Madinah, komen mereka, ya Allah, keadaan kota ini hampir sama dengan apa yang kami baca dalam kitab kami. Boleh tak? Yes, itu maknanya. Itu maknanya. Dan tatkala mereka menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tahulah mereka bahawa beliaulah Nabi akhir zaman yang dimaksudkan melalui sifat-sifatnya. Mereka lalu bertanya, engkau Muhammad? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Mereka bertanya lagi, engkau Ahmad? Nabi menjawab, ya. Hadirin dan hadirat, mengapa ada Muhammad, ada Ahmad? Orang yang sama atau beza? Orang yang sama. Dalam Quran disebut Ahmad, nama Rasul akhir zaman. Jadi tidak ada masalah. Mereka bertanya lagi, engkau Ahmad? Jawabnya, ya. Mereka berkata, kami ingin bertanya kepada engkau tentang penyaksian. Nah, ini dia. Tentang penyaksian. Jika engkau khabarkan pada kami, niscaya kami akan beriman dan membenarkanmu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, tanyakanlah kepadaku. Kalau kamu tidak tanya tentang penyaksian, tanyalah. Lalu mereka pun bertanya, khabarkanlah kepada kami tentang penyaksian yang paling agung di dalam kitab Allah. Dan disebabkan peristiwa inilah maka Allah turunkan ayat di atas. Lalu kedua-dua pendeta tersebut memeluk Islam. Maknanya, ada tak dalam ayat yang turun itu penyaksian Allah? Apa yang Allah saksikan? Bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Betul tak kita menjadi Muslim kerana kita memberi penyaksian yang sama? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kisah-kisah macam ini sungguh tepatlah kata Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Apa kata Abdullah bin Umar ibn al-Khattab? Tolong ikuti. Ta'allamna al-iman, summa ta'allamna al-Quran, fazdadna imana. Mula-mula kami belajar iman saja dari Nabi. Pakai percaya saja apa yang Nabi cakap. Mula-mula kami belajar, kemudian kami belajar Quran. Dan dengan memahami Quran, makin mantap iman kami. Boleh tak disimpulkan dari statement Abdullah bin Umar tadi, cara untuk memantapkan iman hendaklah belajar tafsir Quran? Betul tak? Dari kisah itu kan membentuk suatu keyakinan yang tak kita ragu lagi. Setiap ayat Quran disulami dengan sunnah Nabi atau asbabun nuzul. Ayat di atas, dalam ayat di atas Allah menyatakan dan menyaksikan akan keesaannya, bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang menegakkan keadilan. Para malaikat juga menyaksikan keesaan Allah. Nah, Allah saja ke atau malaikat juga menyaksikan perkara yang sama? Yes, juga malaikat. Dan menyampaikannya kepada para nabi. Dan para nabi juga menyaksikan keesaan Allah. Dan selanjutnya menyampaikan pada umat masing-masing. Lihat, Allah menyaksikan dirinya bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Malaikat juga menyaksikan perkara yang sama. Malaikat sampaikan wahyu tersebut kepada para nabi. Para nabi betul tak juga menyaksikan perkara yang sama? Nasrani mendakwa Isa anak Tuhan. Memang itu ke kata-kata Nabi Isa? Bahawa dia anak Tuhan? Tak. Berdasarkan statement ini, hatta Nabi Isa yang beliau sembah hanya Allah, tak pernah declare dia itu anak Allah. Demikian juga para ahli ilmu atau para ulama
turut menyatakan keesaan Allah dan menjelaskannya dengan bukti dan alasan ilmiah. Itu sebabnya kata Nabi, ibu-ibu dan bapa sekalian, amalkan ini sunnah Nabi. Kata Nabi, bila kamu berjalan di atas muka bumi, lalu kamu nampak rumah ibadat non-Muslim, gereja ke, kuil ke, pagoda ke, temple ke, angkat satu telunjuk, sebut La ilaha illallah sambil memandang rumah ibadat non-Muslim, atau juga melihat patung-patung. Lalu umpamanya kawasan Batu Cave, nampak patung besar, La ilaha illallah. Apa maknanya? Apa makna tersirat? Secara tersirat. Apa yang aku lihat ini semua menyampah. Tersirat. Tersuratnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Yang mu sembah itu patung tu semuanya mengharut. Kan itu secara tersirat. Tersuratnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ibu-ibu, walaupun anak cucu kita tak faham lagi, ajar ini sejak kecil. Nanti bila dah besar dia akan tahu. Patutlah dulu opah suruh sebut ini. Rupanya ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian juga para ahli ilmu. Maaf, ayat ini menunjukkan martabat ulama sangat tinggi karena mereka disejajarkan dengan para malaikat yang mulia sebab sama-sama menyaksikan keesaan Allah dalam segala hal. Adapun yang dimaksudkan yang menegakkan keadilan dalam ayat di atas ialah menegakkan keseimbangan dalam i'tiqad. Karena tauhid yang murni mestilah tidak dicampuri dengan keingkaran dan kesyirikan. Demikian juga di dalam ibadat, akhlak dan semua perbuatan, iaitu menegakkan keseimbangan antara rohani dan jasmani. Allah menyuruh kita melakukan ibadat untuk mensucikan rohani, dan Allah juga menyuruh kita agar makan makanan yang baik untuk memelihara jasmani. Dan Allah melarang kita berlebih-lebihan di dalam beragama dan keterlaluan dalam mencintai keduniaan. Jadi al-qist sama dengan al-adl. Allah mahu kita berlaku adil. Walaupun dikatakan itu adalah lebih baik di sisi Allah, seperti iman, amal saleh, sabar. Daripada apa tadi? Lebih baik daripada apa? Dunia. Tapi kita kena faham yang kita ni manusia, bukan malaikat. Perlu tak berlaku adil? Dan apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya, iaitu selain kita mengharap kebahagiaan dunia, akhirat, kita juga mengharap kebahagiaan dunia. Selain kita ada rohani, kita juga ada jasmani. Oleh sebab itu, barulah namanya adil. Sebelum ke kelas, breakfast dulu. Habis kelas, nanti lunch, jangan lupa. Ini tidak, kelas ke kelas bersambung-sambung. Breakfast tidak, lunch tidak, dinner tidak. Cepat innalillah insyaAllah. Maknanya tak seimbang. Nak kejar yang itu saja, jasmani tak dipelihara. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, yang oleh salah seorang penulis Malaysia mengatakan Ibnul Qayyim itu sesat. Tahu siapa dia? Allahu Akbar. Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Kalau ingin sehat dalam pengertian yang sebenar, karena manusia terdiri jasmani dan rohani, mereka mesti berlaku adil terhadap kedua-dua unsur tersebut. Selain jasmani diberi makan agar sehat, rohani juga mesti diberi makan agar sehat. Lalu beliau sebut, agar jasmani sehat, berilah dia makanan yang tumbuh di bumi. Dan agar rohani sehat, berilah dia makan yang turun dari langit. Betul tak kita breakfast, lunch, dinner dengan nasi, roti, buah-buahan, daging, sayur mayur? Betul tak semuanya tumbuh di bumi?
Dan untuk menyihatkan rohani, hendaklah kita beri dia makan dengan yang turun dari langit. Maksudnya bukan Quran saja, yang lebih tepat wahyu. Wahyu kan dari langit. Kan wahyu untuk umat akhir zaman terbagi dua. Bila wahyu yang dibawa malaikat, makna dan susunan katanya 100% dari Allah. Nabi tidak tambah, tidak kurang, walau satu huruf, namanya Quran. Bila wahyu dalam bentuk makna, Nabi dibenarkan untuk menyusun dengan bahasa sendiri, namanya hadis Nabi. Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, unzila alayyal Quran wa misluhu ma'ah. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Apa dia yang semisal dengannya? Hadis, sama-sama wahyu. Itu sebabnya Nabi pernah membuat jaminan dalam hadis sahih dari Imam Malik. Sabda Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa dia? Quran dan sunnahku. Wahai Kasim Ahmad. Bukan Quran saja, kata Nabi, dan sunnahku. Betul tak ketika Ustaz menjelaskan ayat Quran tadi disulami dengan sunnah Nabi, membuat lebih clear? Betul tak? Quran saja tak boleh. Lebih-lebih lagi nak beribadat pada Allah, mana boleh sempurna. Quran hanya aqimus salah, tak sebut subuh berapa rakaat, maghrib berapa rakaat, macam mana memulai salat, macam mana rukuk, i'tidal, semua detail itu ada dalam wa atimmul hajja wal umrata lillah. Perintah haji dan umrah hanya ayat itu. Sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Ada tak miqat makani orang dari Asia Tenggara pakai ihram dan berniat? Tak ada. Tawaf 7 pusingan, melontar jamarat 7 batu sebesar apa, ukuf di Arafah berapa hari bulan, semua detail itu dalam. Macam mana tak sempurna ibadat pada Allah bila tolak hadis Nabi? Boleh faham tak? Jadi rujukan utama kita dalam beragama berapa tadi? Dan dijamin kita tidak akan sesat. Inilah antara lain setiap hari Selasa petang kita belajar ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sebab dia sangat mustahil. Okey, kita sampai ke ayat yang terakhir. Tolong ikuti. Inna ad-dina indallahil Islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah hanyalah Islam. Tiada berselisih orang yang diberi Alkitab kecuali sesudah datang pengetahuan kepada mereka karena kedengkian yang ada antara mereka. Siapa yang mengingkari ayat-ayat Allah, maka sesungguhnya Allah sangat cepat hisabnya. Nah, ayat ini banyak di antara kita yang hafal. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama Allah yang diridai di sisi Allah hanya agama Islam. Tafsiran ayat. Allah menegaskan dalam ayat ini bahawa satu-satunya agama yang diridainya hanya agama Islam, iaitu agama Tauhid, agama yang mengesahkan Allah. Kita berdoa mudah-mudahan agama Islam yang kita anut, begitu juga anak cucu dan zuriat kita berkekalan hendaknya hingga akhir hayat kita. Ini dikeluarkan lagi oleh ayat 102 dari surat yang sama, Ali Imran. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati
kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Semua agama yang dibawa oleh para rasul adalah satu, yaitu Islam, yaitu berserah diri kepada Allah yang Maha Esa serta menjunjung tiga segala perintahnya sebagaimana yang dibawa oleh rasul masing-masing, walaupun pada syariatnya terdapat sedikit perbezaan yang tidak asasi. Sedangkan perselisihan yang melanda umat manusia adalah berpunca pada sifat dengki dalam kalangan pemimpin setelah datang kepada mereka kebenaran. Akhirnya timbullah berbagai-bagai mazhab dalam beragama. Masing-masing ingin memenangkan golongan semata-mata kerana didorong oleh hawa nafsu. Itu sebabnya ibu-ibu, Nabi pernah menyatakan rasa bimbang beliau yang bersangatan. Sampai beliau menggunakan istilah innama. Innama ini dalam bahasa Arab maknanya adat lil hasr, maknanya hanya saja. Sebagaimana Nabi gunakan istilah hanya saja aku ni diutus untuk memperbaiki akhlak umat. Menunjukkan perkara itu mustahak tak? Hanya saja. Ibu-ibu, akhlak yang paling utama akhlak pada Allah. Berakhlak pada Allah tak apabila kita menyengutukannya? Itu membuat Allah paling murka dan berjanji tidak akan ampun yang itu. Adapun makna berzina, berjudi, minum arak, walaupun itu dosa, masih ada kemungkinan tak Allah akan ampun? Tapi syirik tidak. Menunjukkan murka Allah betul tak luar biasa? Innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah tidak akan ampun dosa orang yang melakukan syirik. An-Nisa ayat 48. Ustaz buat contoh lain lagi. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya hanya saja orang beriman adalah bersaudara. Sehingga kata ulama tafsir, bila penggunaan innama menunjukkan antara iman dengan ukhuwah, brotherhood, persaudaraan dengan iman, dua yang tak boleh pisah. Itu sebabnya dia diikat oleh innama. Maknanya, bila sifat persaudaraan tidak ada pada orang tersebut, automatically imannya lari, imannya rosak. Boleh faham maksudnya? Adalah menjadi sifat utama orang beriman, dia bersaudara dengan orang-orang yang seiman dengannya, walaupun tidak sebangsa, tidak sesuku. Betul tak bagi kita dengan Muslim South Africa adalah lebih dekat daripada sama-sama warga negara Malaysia andai kata dia kafir? Betul tak? Itu maknanya diikat oleh iman dengan innama. Oleh sebab itu, apa kata Nabi yang Ustaz kata sangat bimbang? Tolong ikuti. Innama akhafu ala ummati al-a'immatal mudillin. Hanya saja yang sangat aku takut menimpa umatku akhir zaman ialah munculnya imam-imam yang menyesatkan. Wujud tak hari ini pendakwah-pendakwah yang mengajak kepada syirik? Tu dia imam-imam yang menyesatkan yang Nabi sangat bimbang 15 abad yang lalu. Kalaulah suruh audien agar memohon pada Nabi Muhammad, tidakkah itu mengajak audien agar berbuat syirik? Bagi ustaz, itulah dia imam yang menyesatkan. Jangan mention siapa. Ustaz cakap umum. Betul tak? Wujud tak dari kalangan khalifah, dari kalangan tarikat-tarikat sesat mendakwa ini, mendakwa itu? Ada tak? Hati-hati. Nabi gunakan al-a'immah al-mudillin. Al-a'immah plural dari imam. Imam satu, a'immah dia punya jamak. Al-a'immatal mudillin, imam-imam yang menyesatkan. Kata Nabi, aku sungguh takut itu muncul. Mudah-mudahan kita selamat daripada itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita sampai ke bahagian akhir. Sedangkan perselisihan yang melanda umat manusia adalah berpunca daripada sifat dengki dalam kalangan pemimpin
Setelah datang pada mereka kebenaran, akhirnya timbullah berbagai mazhab dalam beragama. Masing-masing ingin memenangkan golongan semata-mata kerana didorong oleh hawa nafsu. Apalagi dah merasa followers ramai, oh bangga. Betul tak? Seolah-olah tidak salah. Bila ada orang tegur, melenting. Imam Al-Maraghi berkata, apa kata Imam Al-Maraghi? Sejarah membuktikan bahawa raja-raja dan para pendeta lah yang telah memecah belahkan agama Nasrani Kristian sehingga menjadi beberapa mazhab yang saling bertentangan. Pemimpin Nasrani yang bernama Arius dan pengikutnya yang telah mengajak umat Nasrani kembali kepada ajaran Tauhid setelah tersebar fahaman syirik dalam kalangan mereka. Arius telah dijatuhi hukuman sebagai mulhid atau kafir. Kitab-kitabnya dibakar dan ajarannya dilarang berdasarkan persidangan yang diadakan oleh Raja Konstantin pada tahun 325 Masihi. Arius tadi cuba ingin mengajak Nasrani yang sudah dipengaruhi oleh fahaman Trinity. Fahaman Trinity ada unsur syirik tak? Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Ada syirik tak? Ternyata Arius ini kalau ingin mengajak kepada ajaran Tauhid, dia menentang tak Trinity? Yes. Akhirnya dia dihukum mati, buku-bukunya dibakar. Ketika ajaran Arius berkembang, lalu diharamkanlah dan pengikut-pengikutnya dimusnahkan oleh Raja Theodosius II berdasarkan undang-undang Romawi yang dikeluarkan pada tahun 628 Masihi. Maka dengan demikian mazhab Trinity jadi berkembang tetapi tetap bertentangan. Betul tak? Trinity kan akhirnya ditentang juga oleh grup yang namanya Protestan. Protestan kan maknanya dia protes. Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan pada akhir ayat, Dia sangat cepat menghukum orang-orang yang ingkar terhadap ayat-ayatnya. Semoga hal ini menjadi pengajaran dan iktibar bagi umat Islam pada akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Hadirin dan hadirat, cuma Ustaz nak beritahu, kelas kita hanya ada pada minggu depan saja. Walaupun barangkali ARC tidak cuti, tapi awal 1 Jun sampai 14 Jun Ustaz tak ada di sini. Sempena cuti sekolah, Ustaz bercadang ingin berdakwah di kawasan-kawasan yang sedang diserang habis-habisan oleh Kristian di pulau-pulau di Riau sana, di Batam. Cuma kalau ibu-ibu ingin menyumbang sedikit sebanyak agar lancar perjalanan dakwah itu, bolehlah bawa nanti minggu hadapan. Minggu hadapan, Selasa dan Rabu masih ada. Berikutnya 2 minggu berturut-turut tak ada. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.